Hai bayar orang naik tong kobro kotoma YouTube channel. Hari hinggang ke sini lama bosung jotono posto kailayo, tai jotono sung cesta kailayo. Tamo ke jotono je nijini future no sanna bagai, jotono khasik lajak, jotono kudi lajak. Tamo ke oba hike sung pori thani wo business songtheng, jese jena jagao sung success maya belanya felur nukjago. Tai oba hai khoroksa borok je sanyani je Jack Ma bumukni khorsa tongo boini je langmani je surgical strike je khlai phemeni tebo busuk philurunga tai aseke je bini success india je felur nukjangmani bisingo punusebo bini o try hekbe chesta khlaimani koshis khlaimani thaiya bai bo lagatar koshis khlai thamani bai bo tabo je Google asake genang jari tongo tai a Google no pajunto bo meseni khorsa sanyani belai keno genang tai sanyani government sepono genang ngai thangka hnanyai sajago tai otamo ke manja khabini jindagi wo tai bo bhaike success maka busuk felorungka bo poriwini koibar felungka abaro keseng druk ke oje sanyani je Jack mani kahni no seng kahamke buji thangnai ne tayo Jack manka bo sob somoni bini je audience rogo bo speech seke lecture nani thangka hangke bo sob somoni khong sawo never give up ni sawo nungtini nini je langmawo je jena kebengmu jena nini langmawo belai keno posto ba nini langmawo belanya andra kundra ba belanya nini langmawo belaino menakjak abahai phai manu tamo kheneng dojo kairi uinai neng nasina nangnai tai nini samung tai nini nahar mono soya oi khlai thanani nangnai tai ini sinini duku kosto tai menakjak ni mano tai khna soni kanke nini bagai sal pama hake geseng sajak hainai ninai sob somonyo je kuno interview roma jaga rogo o Jack Ma okok namang sani nango tai never give up ke bini sob somonyo bini bukugo tongu tai bui bini je interview no tai bini je kok thainyo khana bagai belainyo chino wal ni borok bini je kok khanani belai china hamjago tai musung jago tai o Jack mangkha bo belai kheno kharma sinchasa bigra bosani poribarni serai jagi mano tai bini babu ungkha sadronto putu puine putu susanai borok jasi hading gangke Jack Mani pothomani bukha Jack Mani je sehra angkha bini je borom ungkha heke bini je goron ungkha bini kisa sathaya hai ba bini mukhang ro asana thutaya hai potai usko logo thangke bini uskulni je bini dol lo bai bo sangnang je khlainai bo podre pod walainani nangjago pai tai bo bui bi sangnang je khlaijago tai nog rogo bahanyo bono para rogo bahanyo bui bono jotono saknai ya tamni bai ke bini mukhang se sidra ba borok tamjeni hai aba hai bini sehra no nuguinai Jack mano jotono saknai ya hnani bo nango tai bo school porikha hangkeno je four class o kai hangkeno je bo four class o duibar fail ngani naka tai bini dolo hangke class 6 o kai thanani naka tai bo hake hapino bo pora ya kai ui pori thangini 8 class o kai pur hangkeno 8 class hangke bo 3 bar fail thani naka tai bo 8 class o 3 bar fail thaiman pore hangkeno je bini je dol je pori thanai ro bo bini bes ka he tongar ke graduation phainai se tongi bai kha tai obongkha belai kheno Jack Mani felor nujang mani jaga tai bo hagi felung mani bono bo pora ya ka yawoi bo haina hai pori thango tai bo graduation no sognyani nango tai bo aro ba hainyo 5 bar graduation fail phair nani nakha tai a 5 bar fail phair hangkano je bini dolok hangke belai nyo potor job rok phaibe kya tai bo hangke apro se graduation pun mote sogi mane 5 bar fail phainai nujangani nangkha tai apro bui jotto borono bono huno Jack mangkha belai kheno felur belai kheno bo kuno samung khlaimi bekar borok hnene bui jotoni khubono Jack mano salanyani nango Jack mangkha bo sakiri khlanya bagai
30 bar interview rekhani sajago tayo 30 bar interview roma jagao bokun jagpun tikia bebak jagano reject khai jago botai salja khangke KFC o interview riya thangporo apro 24 jona totally interview ronai ro taya pro te jona tigi thango tai khorsa tigi yanga sabongke abongka jekma tai botang tikia enghangke bini kun pora lekha interview aba hairogo tiki yang mani khobriya tai bini ingkha chehra kisa sathe hai aba haini bagi bo job tiki ya tai ignore phaibo arjanani nango tai belai khina dukhu nangjana yungo je tamni bagi hengke bini je samono naharani bono fer phaije gya je bini chehra no nahare se interview rogo reject khai jama bagai bo belai khino dukhu nangnani bo nango aboni pore hengke bo aje police hobo bo je interview roinai job khanya hne bo thangka tai aro thamani bisingo hangke pajona je interview ronai ro pajona interview ronai bisingo satam khangke charjona tigi thangka tai jek mangke tigi angi phaiba tai pajona ni bisingo khoroksa tigi abo sabongke jek ma kaisa 4-star hotel lo bo interview ronani thangoka tai aro ongkha 10 jonani moton interview ronai ro tongo tai interview thaniwo bo masano tikiya nani nangoka tamni bagi hingke 9 jon hangke tiki thangka tai jekma hangke tikiya ngoka tai jekma ni sai pora kom porjar phunse a 4-star hotel hangke select ngini job mani thangbai kya tai jekma hangke pora bong se gobang tuti phono ba 4-star hotel lo interview tikiya reject khainai rajanani bo nangkha I think it's not easy to be successful quickly. Asuk je borong ni sago oba haike je failure mang je kun jaga failure mang nuja hangke bo hai bororo tamu wanso kamu hangke ang tai kun kun khlai malia belaino ang bekarengkha aba hero wanso gunyai asugi tongbai kamu ni bo sadagu tamu ke o je ma bo kun dino aba hai wanso gya tai bo bini ago goi thanani no bo sob somoy no buskang narganyai tonani bo nango botai sengsi chung bo kesen bo gosia bo sob somoy no bini bukhawo never give up nene wan sugini bo sob somoy no bo buskang ago goi tonani bo nango tai bo nijini bukhana bothariya tai nijini bukhano mesenya bo buskang ago goi thangai bini je musong mani beka ago thama baganya botabo IPU wo bo belaino kotor ngai thanani naka tai sara wal ni je gonang ni bisingo bini khoroksa bo bumu sajangnani nangkha tai bo IPO bo je kana success khlai talang thangka hangkano Google ni sei poin tono bo lai thangka hani bo sajago phadingangke jek mangkha 15 October 1967 wo je South Eastern China wo asainani nango tai bini parani mungkha hang zone hunjago tai bini bahna jeng masa tongo tai bo masa tongo borni joma hangke khorongnaino tai ajorao hangke belaino o China ni je country ni kemajak no himano borok kemajak hangke Google by borok je o net by ke punu connection goroi tai jek mangkha bo belaikino English srnani bini sok tongo tai je English hanai English manai borok bai bo sob somoyno English hawoinai tongnani bosai togu tai jare English men bai bo dol khanani jengu tai jek mangkha bini asol bumuya bo je English men borok bai bo thangai dol khani kok sapor hangkano bini bumu belai kheno je China basa bai ke bumu ninai bono tesa je klai basa eji basa bai ke pharnani nakaje nini bumungkha jek masa nai ninai bono sob somoy bini dol jekma hnanyai nu phuruni simi hangkano bini mung jekma hnanyai popular bo nani nango tai 1988 to bo oba hike je job rutunga nangkha kun jaga job malia tai asike bo failure ni tongai phuno bo sana nangnai tai bini poribarogo belaino kosto rang puisa ni obab nam pungma bai bo chugun mi kon chakri phun khlai thanani nangnai tai bo kaisa public ni school be sorkari school bo English medium chakri khanjani nangka aro bo masik busman hangke
maso bo $12 manani nango tai bo arono sakri khlanyai kisi mise khorsa roni bagai family roni bagai bo a jagano job khai tonani nangra kha tai jekma hake bo chigun job khai tongti phuno bo bairo thanani wansoka tai USA o bo 1995 bo hangkano bo thanani jengkha 1995 bo USA o thangai soi gang kano bo computer ro kuno nangka tai bini dol ni noka thangai nyai tai bini dol bono saka nungo computer ro asugu nyai nung jekno search phanyai naimano hunnyai bini dol jekmano sanani nangka tai jekman kha azrawo belani kirija kha bo kirtiting computer ro tangna ro bo tuliti ka birija khen nar ba su tikno bo a computer ra asugu nyai bo search phanyani nakya tai bo search phanyai ne mani bo podre po je kuni business no search khai nemani boni je country o hangke bebak jaga no tongbayo je internet by connection tongo tai saina ni no bo je kun search khai nemani hangke saina hangka ajorawo kuno dino phuno je internet by connect je gariku tai apurno sobse opportunity bo wansungani nangka boni country ro bebak se je internet by juk tong hangke saina kha tangai internet by juk kring ne hnyai apruno sobse bini bokrogo asanani nangkha tai je kuno je search khaimani biar sob sorong tong je kuno sob sintong bo search khaimani saina nu jene bagai bo saina o bahike internet chalo khainai je buni country ma hike bini saina bo bahike bo internet chalo gi man hnyai bo apro wansungani nangkha bo apruke saina o piro gi thanginai bo kaisa internet pages ni kaisa saina o khuloka tai a khulok mana bongkha ase popular ngliya tai abo ben ngine bo aro hanya hai bo je loss ngani nangokha koyek bosor tongnai bina website je loss mani bagai bo belekhen koyek bosor dukhmanani nangokha tai hapino bo je nijini har mani yangma bai bo bini dolong thumunai tai bini bihing botana bini jadi gusno thumunai bo kaisa website kaisa khulongani nangokha tai o website ingka alibaba.com ayo alibaba.com kha je chikon product je kuno boni desoman thomani abo man thomani bagnai bo suru khaija tai teruk ke bino alibaba.com je teruk ke samung khaimani nukjakha tai 3 bosor joroti hingke bino alibaba.com ni kuno bo funding hege rang ro mamani nukjagya hapino bo o alibaba.com no bo je kuno product thung saina wo buni je country mama hai phake man abo khake bo alibaba.com tike bo je alibaba.com je internet ti khlaini bo binio saina wo bo je subida product manani bagai internet be connect khai tongani nangkha ta haja keno 1995 bo golden man sexo bo $5 million income khlanyani nangkha sob bank go kangke bo $20 million bo profit labh nani nangkha tai bo hake je labung teng hangkano botebo je binio alibaba.com no share khanyani nangka share khlate hangke alibaba share khanya nangka je 40% roti bo onyo company ro no bo share khlai nani nangka tai ajorawo hangkano kaisa yahoo company bono je $1 million bini bagai invest khlai nani nangka alibaba ni bagai tai ajora hangkano tebo jo alibaba success ni nukjaknani phakya je yahoo ni hangka ba invest kha alibaba ni hangka ba belaikeno profit nani nangkha te haite keno o je alibaba je Jack Ma bo belaikeno popular ngai phanyani nangkha 19 September 2014 no hangkano je o Jack Ma belaikeno public tai belaikeno bo gnang nani nangkha tai Google ni seipuno bini kotor ngai je gnang nani nangkha IPO o hangke sobje oro tabo Jack Ma no jagai thangka je Google no machine irnani nangkha 19 September
2014 no tai belai keno public bongi thanani nangka o je Jack Mani je bini alibaba.com hne kaise khulokja tai bo hakino terke bo res artni haika ba res ni je gnang borok ni ris artni ngai bo pura puri wall to je tabuk mohai je gnang ni bisingo bini bumu selek ngai sajangnani nangka tai bo abage success ni thangangkano sainani sobje gnang bo ngai thanani nangka tabo je Jack Mani network na yathangangke tauk sajor tingke $25 billion ni seikono taibo gobang bini network ani nyai sajangnani nangka hadingke takute buksong je sung o Jack Mani kahini no khana lainai tamon nuklaiangke asaki phelungo interview ribo poro basung phel interview ribo asung job maya tai je bini makhang sathayang mabai aro boi besang nangjaya bo hai khoroksa borok bini bahake billion mali tai sara wal ni je gnang ni bisingo bini mung sajanani nangka tai orono sung saimano je sung jesepuno sini langmawo je difficult haika podre poje monakjak je kono samung failure nukjapuno sung thuyasak lama soyasa jortoi sung je kushi strike khai thanani nangnai tai abono sawo jekma never give up nyai bo somonyo speech haika koknar puro sanani nango University. I have a personal and ai Jack Manka belai keno sara wal to bini je kahini no khnawo bui joton khna to jaba kya belai keno popular rengka belai keno publishing ka tai aboni bagenyo jetma belai keno mung pora ngai bo nangka phading ke tahute bukso norano ko ko thaman khne belai nyo khna to jaka nangka khayo tai sirmu ma khna hne wanso ko like comment share tai subscribe bell icon khanya bai ta pokri tinini bage asung siteng nor jotono kaham tongdi tai jotong na hambai tai khulumbai kya